Thank you so much sa 8,000 viewers. Chikading, naglupad-lupad. Sa isa kalaro, siya ang nanalo. Kalma-kalma lang ang puso. Chikading, naglupad-lupad. Sayaw ka na lang. May invite ko tong kuan, mi. Ate Asel. May nagsabi what time daw akong play. Ito ang Pero wag na lang siguro. Dance ka na. Wait lang guys, wait. amazing deals every day on Temu. Prices of up to 90% off. Hurry! You've got the best deals and delicious food. Order now. Panda? Kanino ka lang, kay Oliver lang. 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 Kay Oliver lang. Kay Oliver lang. Sana siya asawa ko. Good luck next time. Okay, walang problema eh. Sige na, magpagbukas na lang ka, Papapdol. Di ba punishment natin, bodot? May punishment kami, sasayaw ang matalo. Alis ka na dyan. Hindi, okay lang yan, okay lang. Di ba hindi ako nag-ano sa inyo? Thank you so much, Papdol. Thank you. Thank you, thank you. Thank you so much all, Ate Asel, Adward Merslam. Thank you so much, thank you. Papdol, congratulations. Thank you, Day. Thank you. Okay, bye-bye. Yeah. Bira na ka na ako, Day. Kanong sa taga-kwaon niya, Day? Kuha. Ingon ba ko sa ibo, ang ato bayang kining ko, ang ato bayang punishment kay pag mapildi ko, kuhaon ko. Kuha ato ko mga anak, pero nakoy buhion. Ayaw lang ko kay mangita pa ko mabuhin ako. Thank you so much, Papapdol. Thank you. Okay, thank you, Day. Okay. Sige na. Ouch! It's a cavity, but I have a good brushing routine.